Toli Morilla ye pa la música asturiana d'anguaño la figura del cantautor na so más amplia espresión. Asina, l'estilu qu'amiesta, bautizáu como art folk rock, ye un cruzafayadizu ente la música acústica de regañu americanu, la canción pop, el folk y el llau más intimista del rock. Una fusión que lo afirmó nos sos últimos discos, titulaos Nueche d'insomnio y Entropía, y a la que de dalguna manera agora rinde homenaxe, versionando n'asturianu 10 cantares del que ye ún de los más importantes escritores de canciones de la historia, l'americanu Bob Dylan. Bueno, pues quieren que vos cuente algo d'esti discu. La propuesta ye mui clara, ye 10 cantares de Bob Dylan n'asturianu. Y, bueno, a la xente que-y guste Bob Dylan, que lu quiera conocer más a fondo y que quiera sentilu n'asturianu, pues tien una oportunidá con esti trabayu, nel que hai 10 cantares, como bien se diz nel títulu, y, bueno, la esbilla de cantares que pues atopar nel discu ye la que va d'una época concreta de Dylan, dende l'añu 1963 a 1976, y, bueno, ente los cantares ta la famosa Huracán, Knockin' on Heaven's Door, Queen Jane Approximately, y una serie de canciones que tán incluíes en esa época que pa mí ye la que más conozco, la que más me llegó y, bueno, la que m'apeteció trabayar. Esti fue un proyectu empezáu hace un añu y mediu. Fue una grabación distinta a les otres grabaciones, a los otros discos. Grabé coses en casa, grabé coses con Sergio Rodríguez en Tutu, grabé con Alberto Rionda y Jorge Otero, que terminaron la producción en los estudios Bunker. Y en medio de todo el procesu, todavía no tenía les autorizaciones de la editorial, de Dylan. Y, bueno, yo trabayando, pero así un momento ahí de tensión grande porque no sabía si al final podría editase o no, porque hai que hacelo bien, hai que hacelo con los permisos oficiales, ¿no? Al final llegaron y, bueno, tuvimos la suerte de que nos dieran las autorizaciones. Y, bueno, por contate algo tamién de la influencia de Dylan, aparte de la mía personal, yo resumiríalo con dos frases. Una ye aquella que decía que antes de Elvis nun había nada. Y yo terminaríala diciendo: "Después de Dylan, todo fue posible".